Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee kɔn rɔ̱dan pal piny kɛ mɛn da̱a̱n banɛ liŋ kɛ riɛk da̱a̱n ci ɣɔt lat. Ɛn riɛk ci ɣɔt lat ca lat ɣöö ca gaat pec ɛ jäpɛ kiɛ ci Murleni cikɛ gaat pec rɛy wec kä Akobo Tiɛɛr Gol kɛ cäŋ kä 14 kä pay wäärä ruɔ̱n 2023 ɛ ti kɔn thi̱n ɛ la walɛ. Aŋut kän kɔn wä rɛy ruacɛ mɛ dee yɛ thiec ɛn ɣöö dee yɛn subscribe kiɛ dee yɛn nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn tin nhɔakä jɛn ɣöö dee kɛn thok Nuɛɛri dee kɛn mal a liŋ. Go̱r kɔn ɣöö dee ruacni kiɛ tin lat kɛ rɔ̱t yɛn dee kɔn ka liŋ kɛ gua̱thdan cikɛ bi rɛy kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mɛ cia nɛn ɔ ca lat ɣöö ca gaat pec ɛ jäpɛ kiɛ Murleni rɛy wec kä Akobo Tiɛɛr Gol kɛ cäŋ kɛ 14 kä pay wäärä ruɔ̱n 2023 kɛ jɛn da̱a̱n ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 14 kä pay wäärä ruɔ̱n 2023 ca lat ɛn ɣöö ca gaat da̱ŋ rɛw ti dhɔl naŋ ɛ ŋuɛ̈tni Murleni kä Tiɛɛr Gol kui̱c Ethiopia ɛn kam yiër piny kɛnɛ Akobo South Sudan. Ca lat ɛn ɣöö gaat ɛ tɔ̱ ka̱pkɛ kɛ kam Nyikuar kɛnɛ Tiɛɛr Gol. Kɛn gaat ɛ tɔ̱ kɛ gaat wut ɛmi cuali Gatbel Tut Jiäk ca jɛ lat inɔnɔ. Kɛn gaat ɛ tɔ̱ ca lat ɛn ɣöö cikɛ wä kɔr nɛɛni tin puɔ̱rkɛ car. Ɛn car mɔ car ɛn jiɛn kä Tiɛɛr Gol mɛn wä ni kä Kankan kui̱c pek Ethiopia. Kɛn guur kɛn gua̱a̱thdan ɛn ti thɔrbiɛl ti kɛ thi̱n ɛ lo̱ jäl kɛn kɛ car ko thɔrbiɛli wä kɛn kɛ mi pur kɛn car kun naalɛ wä kɛ mi jäl na kɔr yɛn wa kɛn bɛ jäl kɛ kɛɛl kɛ thɔrbiɛl ti tɔ̱ ɛ lo̱ jäl kɛ kɔr. Duŋni ɣöö la kɛ rɔ̱diɛn kun la nɛn kɛ gua̱a̱thdan ti thɔrbiɛl ti thi̱n. Nɔmɔ ca jɛ lat inɔ. Ca lat ɛn ɣöö cu dhɔl ɛ tɔ̱ cu cɛc ala kɛn cikɛ cɛc kuany kɛn buɔ̱w kɛn ɛ thua̱a̱r gee kɛ duɔ̱p kɛ duɔ̱p ɛ dan ca lat kɛ jɛ. Kä ŋuɛ̈tni Murleni cikɛ rɔ̱diɛn tɛ̱̈ɛ̱̈ kiɛ cikɛ rɔ̱diɛn moc kɛ gua̱th mi cikɛ rɔ tɔ̱w thi̱n. Ɛn gua̱th ɛmɔ gua̱th ɛ dan ɛ wa̱a̱ kɛ mi puɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ naath in kɔn tin jakä duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö bɛ lɔaar kɛ ɣöö dee thɔrbiɛl dee kɛn kula jäl kä dee na cua jäl ɛ lɔr. Min ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci dhɔl duɔth kä rɔ̱diɛn thar buɔ̱kä cu kɛn dhɔl ɛ tɔ̱ cu kɛp kä cu kɛn kɛ naŋ. Cu dhɔl ti kɔ̱ŋ ti te go̱lɛ nɛnɛ wa cu kɛn Murleni cu kɛn kɛ nɛn kiɛ ŋuɛ̈tni jäpɛ cu kɛn kɛ nɛn naŋ kɛn gaat. Ɛn gua̱th mɔ cu kɛn cu ŋɔc kɔn nɛn tin di̱t gua̱thdan ɛn wakä mi puɔ̱r kɛ kiɛ wuɔc kɛ jɛn ɛn kɔn ti dee duɔ̱p gua̱thdan ɛn juap kɛ jɛn rɔ thi̱n wa cu kɛn cu riŋ kudiɛn kä cu kɛn kɛ jiök ito ca dhɔl ca kɛ naŋ ɛ ŋuɛ̈tni jäpɛ ɛn tämɛ. Ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu ŋuɛ̈tni cu riŋ kɔriɛn cua kɛ pɛth kɛ dup ti gööl, ca jɛ lat inɔ. Cua dup diaal kɔn jäl kɛ thi̱n rɛy ruɔ̱ɔ̱p, cua kɛ pɛth kɛ jɛ. Cua kɛ dhɔ̱ŋ nɛn kɛ nhiam, kä cua kɛ cu nyuur kɛ kiɛ cua kɛ cu tɔ̱ɔ̱c kɛ, cua kɛ ben yuat mac ɛ cikɛ thia̱k kɛ gua̱a̱thdan ɛn ci ŋuɛ̈tni Nuääri ci kɛn rɔ̱diɛn wä tɔ̱w thi̱n. Cu dhɔl rɔ cu bar tetdä Murleni kɛn dhɔl da̱ŋ rɔ tin kɔn ca kɛp ŋuɛ̈tni Murleni kä cu ŋuɛ̈tni Murleni rɔ̱diɛn cu bar bä. Ca gaat ɛ tɔ̱ ca kɛ cu ar tetdä Murleni kiɛ ca kɛ cu naŋ tet kä jäpɛ gua̱thdan ci kɛn kɛ dee pec thi̱n. Ca gaat ɛ tɔ̱ ca kɛ ji̱ kɛn tämɛ ka̱r rɛy wec ɛn wi̱ni kä Akobo. Ca kulɛ lat inɛnɛ. Ca lat ɛ wä kɛn gaat ca kɛ duäc kɛ thär mecni ca kɛ yath kɛ mun ni mac. Gua̱thdan ɛn lo̱k kɛn ɣöö dee kɛn wä kɛ Murleni kɛɛl ca kɛ yath thi̱n, ca lat inɔnɔ. Yath kɛn kɛ tin cuali sɛŋkini kiɛ tin la mun mac dan la ti thuɔ̱k mac wa ci kɛn gaat ci kɛn yath kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci gaat cikɛ tuɔ̱ɔ̱p lo̱k kɛn ɣöö dee kɛ jiɛn. Ca lat ɣöö ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca kɛ naŋ duel wal, ca kɛ naŋ duel wal kä Akobo, ɛn tämɛ ka thi̱n, ɛn gua̱a̱th mi moc kɛ buɔ̱tkiɛn, moc kɛ wal kɛ ɣöö dee buɔ̱tkiɛn dee kɛ gɔw. Ɛn nɛmɛ tuɔɔk ɛn walɛ rɛy wec kä Akobo Tiɛɛr Gol. Ɛ jɛn gua̱thdan ca gaat ca kɛ naŋ thi̱n kiɛ ci jäpɛ kiɛ Murle ci kɛn gaat ci kɛn kɛ naŋ thi̱n. Min dee kulɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛ jɛn kɔn ni̱n ti pay wä ti ca lat wä ca mal ca jɛ lat kɛ ɣöö ci Murleni ci kɛn dee lɛ ŋot kɛ mi näk kɛ naath kiɛ naŋ kɛn gaat kiɛ pɛc kɛ ɣɔ̱k, nɔmɔ mi ca lat. Ci community ni da̱ŋ rɛw la community Lɔɔkä kɛnɛ community duŋ Murle kɛ ɣöö kɛn tekɛ kä border wa cikɛ ruac kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci kɛn nɔmɔ ci kɛn dee lɛ la̱t. Kɛ ɣöö kɛn Nuäärä la bi na cap wä ni kɛ cäm mi jiääk yɔ bi kulɛ jiɛɛn bi kɛn kulɛ wä kä Murleni bi kɛn ɣɔ̱k Murleni bi kɛn kulɛ wä ka̱n. Kɛ nhiam ɛ Murle la ti jiäk la kalɛ dɔ yɔ mi kualɛ wä wa kɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn lät kɛn ti tɔ̱ kɛ jɛ ca kɛ bi loc ɛ gɔaa. Cu mɛn kua̱r jäpɛ bä ci kɛn thuɔ̱k ci kɛn ɛ la̱t. Kɛ kɛ naath kɔn ɛn dee nɛɛkiɛn dee kɛn kɛ control kiɛ dee kɛn kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ näk ɛ da̱a̱n ɛ näk kɛn ɛ naath kiɛn la kɛn a näk Nuäärɛ. Ci Nuäärɛ kä rut yɛn näk kɛn kɛ mɔ, Nɛ kɛn kɛ mɛni Ja̱a̱ŋ, nɛ kɛn kɛ bä mɛ Bär, duŋni ɣöö Bär kɛn thiekɛ lo̱ŋ kɛ Murle, kɛ ɣöö kɛn tekɛ border kä cieŋ ɛn kɛl kä Pibor, ala kɛn cieŋ mi cɔal i̱ GPAA. Ɛn gua̱a̱th mi jɛn ala Greater Pibor Administrative Area, jɛn gua̱a̱th dan tekɛ thi̱n, kɛn nɛy tɔ lo̱ thiekɛ, lo̱ kɛ ji̱ cieŋ kɛl. Akobo duŋni ɣöö nanɛ lo̱ŋ kɛ kɛ. Kɛn a jiɛn in thɔŋ mi ni kä Bɛ Bor kiɛ Pibor, bikɛ ben ni kä Akobo, bikɛ rɛy Jɔŋlei mɔ kɛɛliw, bi kɛn a däk kä bi kɛn wä ba cu mɛni Upper Nile, la Greater Upper Nile, la kɛn a go̱r ba bi kɛn däk bɔni. Ko jɛn gua̱th dan ku kɛn ɣɔk lɛ kual thi̱n, kä naŋ kɛn gaat tiɛni, gaat tiɛni bi kɛn naŋ bi kɛn kɛ ɣɔk kɔak. Ɛn ɛmɔ kɛɛliw ɛ jɛn la dan lät kɛn ɛ. Alo ɛ business kä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in lät kɛn nyiŋkiɛn kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ kɛɛliw ŋa̱t dee bɛl ɔ ɛ kumɛ South Sudan. Kɛ ɣöö kumɛ South Sudan, Salva Kiir Mayardit mëë ca jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛ tɔ, ɛŋu mi cikɛ luäk kiɛ ɛŋu mi cakɛ luäk kɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛ kua̱r te yiɛn kɛ cikɛ rin yiɛn kä rɔ̱diɛn. Ɛŋu mi ci kɛn ɛ kɛp cuɔ̱ŋ ɛ näk ɛ nath, ci Salva Kiir Mayardit lar ɣöö nɛnɛ, ɛŋu mi cia nyieeny kɛ kɛ mi luäŋ yɛn ko̱riɛn. Kä kɛ ruɔ̱n ëëdan, mëë ci Lɔw Nuäär, ci kɛn ɣɔn ɣöö dee kɛ wä nyieeny kɛ jäpɛ, cua Doctor Riek Machar Teny, cua jɛ jakä ɣöö bɛ Lɔw bɛ jɛ wä ka̱p cuɔ̱ŋ, mëë ci ko̱r mëë cɛ di̱t. Kɛ ɣöö ca guic ɣöö cɛ thil duɔ̱p dɔ̱diɛn ni ɣöö bi naar thuk kɛ kɛ. Mëë ca guic ɛn ɣöö bi Nuääri nyieeny kɛ kɛ kiɛ dee Nuääri kɛ thuk kɛ ko̱r, cu Riek Machar cua wä kä cua Lɔw Nuäär cua kɛ wä ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛn nɔmɔ kɛɛliw, kɛn nɛy cɔal kɛ jäpɛ mɛ kiɛ Murle, kɛ nɛy ti yuɔ̱ɔ̱th kɛ Salva Kiir Mayardit, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan bi kɛn mal bi kɛn ka yɛr kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn kukɛ moc kɛ mɛc ɔ kiɛ jɛn moc kɛ ti diaal ɛnɔ tin kɔn tin yɛr kɛ naath kɛ jɛ. Kɛ yɔɔ ramdan kulɛ la kuäär di̱t mi ca wä jiök jɛ, cɛ bi go̱r ɔ bi ruac kɛ naath tin kɔn tin te kä Pibor ala kua̱r tin kɔn yan kɛ Pibor. Kɛ ɣöö kɛn ɛ ti kɛn ɛ kɔn dee nɛ kiɛn dee kɛn kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Nɛmɛ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di, ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn mi cɛ kulɛ tekɛ kuäär mi ji̱ di̱t, mi ci ŋuɔ̱t cikɛ yuɔr piny kɛ kui̱ nɛn kɔn la̱t kɛ ti jiäk kɛ min ba lät kä kɛ. Nɛmɛ dee jɛ rialikä gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɛ rɔ dee loc kɛ jɛ. Kɔn tämɛ na thukä. A jɛn cia nɛn ɛn walɛ, ca gaat tɔ̱ ca kɛ kɛp duŋni ɣöö ca kɛ ar ŋuɛ̈ni Nuääri, kä ar kɛ buɔ̱m, kɛnɛ ɣöö ca ca̱pkiɛn kɛn nɛy ti kɔn ti la Murleni ca ŋa̱c, kɛ ɣöö la kɛn gaat naŋ kä bi kɛn kɛ kɔak a lo̱ ɛ business kä kɛ rɛy wec in wi̱ni, kä Bɛ Bor kiɛ kɛ Pibor. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ dan i̱ liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, der jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lääri dee kɛn kulɛ mal a cup guäthni tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. A jɛn gua̱a̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye.